Мындыр толкуй бастыҥа уран тарбах талаана барыта эйиэхэ барумнума. Хайдахтаах да харгыста хайбыттарын да иһин хайтараҥын турума уостума. Олох суолун устун этэҥҥэ айанна. Эн күүстээххин, эн тулуурдааххын, эн хорсуҥҥун, эрэллээххин. Эн күүстээххин, эн тулуурдааххын, эн хорсуҥҥун, эрэллээххин. Эн хорсуҥҥун, эрэллээххин. Баталрутугар эрэллээх эркин диэн атаарын иһиттибит Екатерина Готовцева, Алексей Баталрутугар отоже күндү сахабыт сирин олохтоохторо күүтэн-күүтэн, кэтэһэн-кэтэһэн бүгүн долгутуулаах уонна саамай-саамай дьэ хайалара хайа нэһилиэк бүгүн Саха национальнай көтөр компания кубогын ыларын биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Бүгүн финал. Дьэ, биир ый устата биһиги Саха циркатыттан эһиэхэ быһа эфиргэ көрдөрбүппүт. Онон дьэ, ол күрэхтэр түмүгүнэн түөрт бастыҥ нэһилиэк бүгүн финалга таҕыста. Ол курдук Нам улуһун иккис Хомустааҕа, Уус Алдан улуһун Баатаҕайа, Кэбээйи улуһун иккис Нүүчүн нэһилиэгэ уонна Уус Алдан Байаҕантай нэһилиэгэ бүгүн тахсан бастыҥ аатын былдьаһыахтара. Бүгүн олус элбэх ыалдьааччы кэлбит. Хаһытаан көрдөрөбүт эрэ. Уонна дьэ бүгүн олус быһаарылаах киирсии онон Кыайбыт хамаанда биһиги спонсорбытыттан сүрүн бирииһи 300 тыһыынчаны бэлэх быһыытынан ылыаҕа. Оннуттан бу хамаандалар 12 көрүҥҥэ кыттыбыт эбит буоллахтарына бүгүн үс саҥа көрүҥ киирдэ. Ол курдук оҕунан ытыы, сыарҕаны соһуу, канат тардыһыыта. Дьэ, хайдах буолаллар дьэ хайалара бастыыр, ону билигин билиэхпит. Мин көрөн олоробун олох барыгытын. Бүгүн республика барыта 9 чааска дьэ күөх экранын иннитигэр олорор буолуохтаах. Бука баргытыгар төлөннөөх эҕэрдэм уонна оттон күрэхпитин саҕалыахпытын иннинэ буоларын курдук хамаандаларбытын ыҥырыахха. Көрсөбүт Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгин хамаандатын. Хамаанда састааба Афанасий Охлопков, Аял Местников, Святослав Юшков. Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ Дмитрий Гоголев, Станислав Чемезов, Родион Копырин уонна баһылык Михаил Белолюбскай. Көрсөбүт Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин Маста Семен Абута, Василий Семенов, Афанасий Терехов уонна команда капитана баһылык солбуйааччыта Егор Савинов. Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда Максим Аммосов, Максим Дорофеев, Семен Лукин уонна баһылык Савва Егоров. Бу хамаандалары кытары биһиги бары икса ыаллыы курдук номнуо ситимнээхпит, бары кинилэри эһиги көрөн билэҕит. Бүгүҥҥү күҥҥэ кинилэр номнуо бары кыайыылаах буоллар, кинилэр финалга ааспыттара. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ туруктара хайдаҕый? Ону биһиги билиэхпит иннинэ, билигин биһиги сүрүн судьуйаны ыҥырыахпыт. Дьэ, ыҥырабыт биһиги күрэхтэһиибит кылаабына судьуйатын Семен Николаевы. Үтүө күнүнэн күндү экраны көрөөччүлэр, бу күрэххэ кыттыыны ылааччылар уонна оттон барыгытын итиитик истиҥник сандал саас салаллан кэлбитинэн бастакы апрелинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. То бастатан туран бу Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай киинин үлэһиттэригэр махтаныахпын баҕарабын манна кэлэн судейство дьылкытыгар уонна бу Күрэх кыттааччыларыгар туһаайан эттэххэ, барыгытыгар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, көрдөрүүлэри уонна оттон барыгытыгар бу күрэххэ ким күүстээх, Ким кыахтаах, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Баһыыбаларыҥ. Дьэ, биһиги эмиэ түгэнинэн туһанаммыт Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай киинин үлэһиттэригэр махтанабыт. Уонна тутчуолаан биһиги главнай судьуйабытыгар Семен Николаевка кини, кини баар буолан дьэ күрэхтэһиибит туох да мөккүөрэ суох бу финалга тиийдибит. Бүгүн даҕаны мөккүөрэ суох түмүктэниэ диэммит эрэнэбит. Дьон оттон бу санааларын истиэххэ. Бүгүн бүтэһик күн. Оннук хамаандаларбытыгар биһиги чугаһыы Дьэ курдук уолаттарбыт ох курдук оҥостон кэлэн тураллар. Онтон мин аттыбар көрөргүт курдук Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин хамаандата турар. Дьэрэ бэйэбитин билиһиннэрэбит уонна хайдах дьэ настройдаах, настроениелаах кэлэн турабытый бүгүҥҥү күҥҥэ кыайыыга төһө эрэллээххитий? Дьэрэ баһаалыста. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, киэҥ экранынан көрөөччүлэр. Мин бастатан туран манна махтаныахпын баҕарабын бу тэрээһини ыыта сылдьар тэрийбит Максим Березиҥҥа уонна НБК үлэһиттэригэр бу модун судьуйаларыгар уонна манна күрэхтэһэ кэлбит бу финалга диэри тиийэ кэлбит бэйэм уолаттарбар уонна этиэхпин баҕарабын оттон биһи настройбут эмиэ хас биирдии манна күрэххэ кэлэр киһи настройун курдук байыаннай уонна кыайыыга эрэллээх биһиги син биир бастакы бастыыр иһин киисэрдии кэлэн турабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Салгыы барабыт биһиэхэ Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ кытта сылдьар Мастаах бөһүөлэгэ. Биһи Кэбээйигэ баран кэлбиппит, ону сүрдээх элбэх киһи ыалдьар эбит. Хайаан да кыайыахтаахтар диэннэр дэ хайатар даҕаны күөх экран иннигэр олороммут ыалдьахпыт диэбиттэр. Эһиги дьэ санааҕыт хайдаҕый? Үтүө күнүнэн барыгытыгар кэлбит хамаандаларга бу дьүүллүүр сүбэ тэрийээччилэргэ Тон бэлэмнэниибит эмиэ кэминэн туох баарынан кыттыахпыт диэн дьоммутугар эрэннэрэбит. Тон баар быһаарара буолуо дии саныыбын. Уонна тон түгэнинэн туһанаммын бу тэрийэн ыыппыт дьоммутугар сэргэбитигэр махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу быйылгы сылга биһи иккис лүүчүннэр, бастакы лүүчүннэр төрүттэммиттэрэ 110 сылы туолар. Онон дьоммутун эҕэрдэлиибин. Махтал. Сөп. Оннотон биһиги күрэхпит аан бастаан кулун тутар маҥнайгы күнүттэн саҕаламмыта. Маныаха аан бастакы хараҥаччылар аан бастаан финалга ааспыт хамаанда биһиэхэ манна кэлэн турар Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгэ. Дьэ кинилэр кыайыыга төһө эрэллээхтэри, хайдах бэлэмнэнэн кэлбиттэри уонна девизтарын истиэхпит. Үтүө күнүнэн буолуохтун Сахам сирин олохтоохторо, бүгүҥҥү бу күрэх кыттыылаахтара, ыытааччылар, тэрийээччилэр Тан бастатан туран, бу билигин Нам бүтүн Нам улууһа, нэһилиэкпит олохтоохторо бары күөх экраннар олорор буолуохтаахтар. Тан биһи бу финалга киирбиппит олус тыҥаһынах киирсигэнтэ киирбит. Оннатта бу бүгүҥҥү күрэххэ киирсэргэ дойдубут туһугар, дойдубут аатын ааттатарга бэлэммит. Онуттан биһи девизпит диэн сомоҕо кыайыы төрдө диэн буолар. Оннуттан бу бүгүҥҥү күрэххэ бука баргытыгар ситиһиини, оннуттан бу бүгүн ким күүстээх, ким кыахтаах, ол кыайыа. Чэ, салгыы барабыт. Ол курдук Уус Алдан улууһуттан тута икки нэһилиэк биһиэхэ финалга тахсыбыта. Ону баатаҕайдар тылларын иһиттибит. Антон Байаҕантай нэһилиэгэ Танда бөһүөлэгэ биһиэхэ бүтэһик төрдүс финалиһынан киирбитэ. Уонна Тандаларга бүгүн олус элбэх ыалдьааччы кэлбит. Дьэ, хаһан көтөрдөбүт эрэ? Дьэ, маннык элбэх ыалдьааччы баарына дьэ, төһө долгуйаҕытый? Оннуттан эмиэ настройгутун билээри. Махтал. Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, Сахабыт сирин дьоно, сэргэтэ, уонна чуолаан Уус Алдан земляктарбыт, Байаантай нэһилиэгин дьоно. Онтон биһит буоларын курдук эмиэ ох курдук оҥостон кэллибит, бу бүгүҥҥү кирсиигэ бэлэммит диэн Бу баҕарыам этэ уолаттарга, бу кытта кэлбит уолаттарга барыларыгар ситиһиини. Оттон биһи бу күрэххэ ким күүстээх кыайдын диэн баҕар этибит. Оннуттан бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны. Дьэ, ити курдук биһиги хамаандаларбытын кытары кэпсэттибит. Онтон биһиги партнербутун санатабыт Металлком. Металлком акционерное общество сэндвич панеллара сылааһы туталлар уонна тыаһы-ууһу таһаарбаттар. Эрэллээх уонна герметичнай материалларынан холбоноллор, промышленнай эбийиэктэри, улахан дьиэлэри, спортивнай тутуулары дьэндэтэргэ олус табыгастаахтар. Аха. Бастакы көрүҥмүтүн саҕалыыбыт. Ол курдук дьэ саха төрүт оҕунан ытыы көрүҥэ. Онно киирэхпитин иннэ биһиги судьуйабытын билиһиннэрэбит. Ол курдук бу төрүт оҕунан ытыыга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера Олеса Борис Борисович буолар. Киниэхэ биһиги тылы биэрэбит. Онно быраабыланы кыратык быһаарарыгар көрдөһөбүт. Драабыларым күндү күрэхтэһии кыттыылаах уонна Саха сирин бары олохтоохторо бүгүҥҥү бу күрэх ыалдьааччылара. Бу буоларын курдук билигин оҕунан ытаары турабыт. Бары охпут буоллаҕына сахалыы ох, традиционный ох диэн буолар. Төрүт сахалыы төрүт оҕунан ытыы күрэҕэ буолуо. Онон уолаттар бэлэмнэр, быраабылатын билэллэр. Куобаҕы табыт, онно куһу табыт. Команда түөрт бары иккилии ытыт. Сөп, махтанабыт. Дьэ онотон буоларын курдук биһиги хас көрүҥүн итигэр сэрэбиэй оҥоробут. Кимнээх саҕалыылларый, түмүктүүллэрий диэн. Онуоха то билигин биһиги аан бастаан хайдах хаҕалаабыппытынан барыахпыт. Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгэ аан бастакы биһиги хараҥаччыларбыт буолаллар. Онон дьэ иккис Хомустаах нэһилиэгин баһылыгын холбуйааччы баһаалыста эбэтэр ким эбит бэйэҕит билэргитинэн. Бааттаах киһигитин Бааттаах киһигитин. Манна хайаан даҕаны хапытаан диэн буолбатах, бэйэҕит көрөҥҥүт кими баарык диэххитин сөп. Дьэ, хэрэбиэйи тардаллар. Уонна ханата этэбит, көрүҥ аайы хаҥаттан хэрэбиэйи тардыахтара. Тиэхинэйдик буоллун диэн. Хаһыс ньэмэрий? Бак ньэмэри татта. Ньэмэр. Аха, Нам улууһун иккис хомуста бастакы нэһилиэк татта. Билигин Баатаҕайдар тардаллар. Уус Алдан Баатаҕайа. Сәп, дьэр оттон билигин Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ Мастаах. Дьэ сэрэбиэйгэ хасыһы талаллар эбитий? Төрдүс да. Хас нүмерий? Хаһый? Төрдүс нүмер! Самай барыстаах нүмер! Диэн ааттыыллар спортсменнар. Тоҕо диэтэр, төрдүһүнэн барбыт киһи бу утарсааччыларын Тандалар ыллылар. Дьэ тандалар хасыһы таһаардылары. Үсүһү. Үһүс нүмер таһаардылар. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит сэрэбиэйинэн хас биирдии көрүҥҥэ сэрэбиэйи тардаллар. Ким хаһыс дьык бу күрэххэ кыттарын биһиги быһаарыстыбыт. Онон онтон Ыалдьааччылар бу манна кэлэн турар дьон эһиги дьоҥҥутугар республика олохтоохторо көрөөччүлэрбит эмиэ ыһыытаан-хаһыытаан күүстэригэр күүс биэриҥ диэн эһигини ыҥырабыт дьэрэ Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгин ыалдьааччылара баарбыт тоо! Дьэ үчүгэй Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин ыалдьааччылара Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ Мастаах уонна Танда бөһүөлэгэ. Дьэ ити кырдык. Да, тандалар мана бара көһөн кэлбиттэр буолалаах нэһилиэгэ олус элбэхтэр. Олус элбэхтэр, онон дьэ сүрдээх эппиэтинэстээх, ол эрэн иһин биир күүс көмө буола буолуохтаахтар. Аха, сэр билигин ти Борис Борис Борисович эппитин курдук бары тахсабыт дии, бары уочаратынан тахсан табыт иккилиитэ. Оны пробнай диэн суох. Пробнай диэн суох. Онон баһаалыста бастакы нүөмэрдээх команданы ыҥырабыт. Бастакы нүөмэрдээх команда дьэ үөрэ-көтө таҕыста. Иккилиитэ ыталлар, хас биирдии киһи, оны хас очко ылбыттарынан дьэ ааҕыахпыт. Пробнай диэн суох. Тута зачетка бараллар. Бу хайа хамаанда диир буолаххытына күндү көрөөччүлэрбит аан бастаан хаҕалаабыттара бу нэдиэлэҕэ бу күрэххэ онтон билигин эмиэ кинилэр бастакыннан саҕалаатылар. Нам улууһун иккис Хомустааҕын нэһилиэгэ. Дьэ, ити көрөгү курдук иккиэн Арыттаахтар сыалларбыт ол курдук куобаҕы таптаххына биир очко бэрэллэр улахан улахан сыал онтон ити куһу таптаххына икки очко онон дьэ болҕомтоҕутугар ылынын аха дьэ иккис хомустаах нэһилиэгин бэрэстэбиитэлэ саҕалыыр Бар этэ. Куобаҕа хууллары ытан түһэрдэ. Бу ох туһунан кэпсиир буоллахха, бу оҕо Евгений Ревин диэн. Оба! Молодец уол эбит да. Кыраҕы харахтаах дьэ уол эбит. Эрбэрдэ иккис хомустаах ыччата икки ыалын иккиэннэрин тапта. Худьялар билигин көннөрүөхтэрэ, туруоруохтара. Ол кэнниттэн дьэ халгыы иккис бэрэстэбитэл ытыаҕа. Хамаандаҕа баар эр дьон бука бары ыталлар, бары тон болҕомтолоохкуттук көрөн олорор буолуохтааххыт күөх экраны көрөөччүлэр. Билигин дьэ иккис бэрэстэбиитэл билигин оҕунан ытар. Айаал Местников, дьэ иккис хомустаахха култуура халайааччыта. Оо, арыычча үөһэнэн барда. Ол ол эрэн өссө биир ытыыта баар. Ити Святослав Юшков диэн эдэр уоллара иккиэннэрин таппыта. Иккилиитэрэ ыталлар. Оо, дьэ, салгыы барабыт. Баһылык солбуйааччыта таҕыста. Хомойох иһин бу баһылыктара, хапытаан лидера, хапытаана Лев Новгородов сатаан кыттыбата. Билигин иккис хомустаахха эмиэ делегация тахса сылдьар, ол оннуттан кини мунньахтыы сылдьар буолуохтаах, онон кыайыллыбата кэлэрэ. Оо, арый аллараанан барда, тэйэн. Билигин иккистээн холонон көрөр. Бу ох туһунан кэпсиир буолах эппитим курдук, бу Россияҕа биллэр маастар Евгений Ревин оҥорбут оҕо буолар. Онно тубу эскиһин дизайнын барытын Иннокентий Павлов оҥорбут. Оо, хомойох иһин таппата. Дьэ, төрдүс кыттааччы, иккис хомустаах. Бу ох аата Алла Охса диэн. Алла Охса диэн Евгений автор Иннокентий Павлов буолар. Эппитим, эппитим курдук, бу маны Россия биллэр маастара, норуот маастара Лукадиал Евгений Ревин оҥорбута бу оҕо. Онон дьэ эксклюзивнай ох. Оо, чуччат. Арый хаҥас диэки барда. Онтон бу оҕунан сөпкө табыаххын сөбүн бу Святослав Юшков дакаастаабыта икки тыыттан иккиэннэрин суулларбыта, таппыта. Онон барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Ох, олох үчүгэйдик ытар. Барда! Биир баар. Дьэ курдук оттон бастакы кыттааччы иккиэннэрин оҕунан ыппыт буоллаҕына түмүктүүр кыттааччы дьэ иккис куһугар дьэ табылынна. Иккис хомустаах, үс табыылаах. Дьэ билигин Билигин биһиэхэ олох уочаратынан бээлэр тардыбыттар эбит Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ баһылык Михаил Белолюбскай бастакыннан саҕалыыр. Хамаандалар мына ыалдьа кэлбиттэр эмиэ бэйэҕит нэһилиэккитигэр хаһыытаан-ыһыытаан биэриэххитин сөп. Михаил Михайлович Белолюбскай бу аатырбыт чулуу спортсмеммыт Уйбаан Белолюбскай дьэ тастыҥ быраата буолар. Дьэ, онон Уйбаан Бүлүүскэ хайдах курдук оҕону ытары бары бэккэ билэбит. Кини биир саамай бу сөбүлээн күрэхтэһэр көрүҥэ буолар. Дьэ. Онон күөх экранынан Уйбаан көрө олорор буохтаах быраатын. Дьэ, Уйбаан көрө олорор буолуохтаах диэбиппин кэннэ, дьэ, Михаил олох хулларытан дьиэрдэ. Эрдэ тиэ хаалбыт. Дьэ эрэ, халгыы барабыт. Дмитрий Гоголев. Оннук эбиллэн турар элбэх киһи көрөн турдаҕына долгутуулаах буолуохтаах, ону ким да хуоҕун курдук санаан кэбиһэҥҥэ дьэ. Дойдугут нэһилиэккит туһугар кимэн киирэргитигэр. Ачыкылаах ытабын диэтэ. Онон, баҕар, көмөлөһөр дуу, төттөрүтүн мэһэйдиир дуу, билиэхпит билиэн. Арыычча үөһэнэн Мана хайдах тардаргыттан тутулуктаах ону дьэбэккэ. Прицел диэн хоох. Хайдах тадаргыттан, хайдах расчеттуургуттан тутулуктаах. Прицел диэн хоох бээн хыл илиигинэн оҥороҕун диэн. Былыргылыы. Оо, түҥ былыргы биһиги өбүгэлэрбит бу маннык оҕунан бултаан-алтаан аһаан сир олорбуттара. Онон дьэ өбүгэлэрбит айбыт охторунан дьэ билигин ытан көрөбүт. Ону кинилэр маны ытаргын опыта суох буоллахтара дии. Тыа сирин үлэһит хоһуун дьоно буолаллар. Онон оттон ыппатахтарына эҥин оо диэн буолбатах кинилэр оттон бүгүн бэйэлэрин холонон көрөллөр. Сэрэн. Станислав Чемезов олус элбэх очкону бу Баатаҕай нэһилиэгэр аҕалбыт киһи буолар. Бу финалга тахсыбыттара иккинэн өтө улус улахан. Силовой көрүҥнэргэ хара баттаһыытыгар ити оҕус онно чөҥөчөх кумахтаах мэһэччиги үгэдэ ол онно улус элбэх очкону аҕалбыта. Үгүс көрүҥнэргэ бастакы миэстэни ылан турар. Оо, ары үөһэ барда. Күүһэ бэп буолан наар үөһэнэн ытар. Дьэ. Наһаа күүскэ тардан биһэр эбит. Оннук. Дьэрэм. Байаҕантайдар олох киссэргэ билэмнэр. Олох Ыксыыллар. Ыксыыллар олар олох. Хапытааннар олох инники сылдьар. Баатаҕай нэһилиэгин бу түмүктүүр бэрэстэбиитэлэ таҕыста бу көрүҥҥэ. Телевизорынан көрөөччүлэр ыалдьа олороллор. Застыву көр линияны көрөбүт. Сепка турар эбит. Аха, судьябыт сепка турар диэтэ. Атаҕын иккатынан булуохтар. Бар эдэ! Хайда? Төбөтүгэр тура прицел хаджар курдук олох. Барды Камеранан бардын уста хаджар. Бардын көрө олорор камеранан. Үс харахтаах. Дьэ бу камеранан аныгы камера GoPro диэн ааттанар ини дьэ сотору кэминэн дьэ YouTube-ка көрөбүт булу. Хайа да оптический прицел хаджар эбит да. Манныгы кэтиһиккит бары. Дьэ да, икки икки эдэр уол, икки иккис хомустаахтарга уонна баатаҕайдарга икки эдэр уол иккиэннэрин таптылар. Дьэ молодец уолаттар үүнэн эбит. Окко барыахтарын наада эбит бу уолаттар. Борис Борисович дьэ билити көрөр ини уолаттары. Ото билигин күндү көрөөччүлэрбит ааспыт нэдиэлэҕэ кыайбыт хамаанданы үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда. Дьэрэ. Савва Егоров мааҕыттан элиэтии сылдьар манна таары. Ыксыыр да ыксыыр. Урут киирээри. Настрой олус күүстээх. Дьэ тандалар ыалдьан эрэллэр уолларыгар. Үчүгэйдик кыҥаата гынан арый туора барда. Ити ытарын хаҥана хамсатан бистэ буолалаах. Аһары Олоҕо Ол да буоллар өссө биир өссө холонуу баар. Уонна ытыгыта күстээх баайа, олох хаарга батар киирэн хаалла. Куобах баара буоллар инне хал туох эбит. Бырастыы гыммат эбит олох. Дьэ, арыычча тиийбэтэ. Буоллун өссө даҕаны атын кыттааччылар бу тураллар. Кинилэргэ биһиги эрэнэбит. Дьэрэ, иккис кыттааччы тахсан эрэр бу Танда бөһүөлэгиттэн. Максим Дорофеев. Б. Ким это? А, Семен Лукин таҕыста. Семен Саамай эдэр бу хамаандаттан саамай эдэрдэрэ диэҥҥэ бу уол кэлбитэ Семен Лукин диэн ааттаах. Бээтин көрүгэр эмиэ үчүгэйдик кыттыбыта. Бу тутум эргииргэ рекорд олохтоон турар. Онон дьэ кыахтаах ол. Уонна бэйэтин нэһилиэгигэр физкультура учуутала буолар. Ити Борис Борисович көрдөрөр техникатын хайдах тутар. Тоҕо диэтэр бу хаһан даҕаны маннык оҕонон ыппатах дьоннор. Онон кыратык сүбэлээн биэриэххэ сөп. Олорон хааммытыгар баар, сахаларга хааммытыгар баар, дьэ бу оҕонон ытыы. Онон ортотунан барда. Иккиэннэрин тэҥҥэ уһуллара атаата быһалаах. Ол эрэн Халлааммыт бүгүн оруобуна үөрбүт курдук хылыйда. Уолаттарга эмиэ араас күүс көмө буолан биэрэр быһалаах тыала суох. Нар ортотунан барда. Салгыы барабыт. Көрдөххө, чэпчэки курдук гынан баран, бу маннык оҕону ытар олус ыарахан. Бэйэҕит боробулуоххутун сөп. Дьүүллүүр сүбэ очколарын барытын суруна олороллор. Сотору кэминэн биһиги эмиэ барытын биллэрэн иһиэхпит. Эппиэттиир секретарь эмиэ баар. Ыксаама дииллэр. Ыксаама, олох. Эрэллэрэ эйиэхэ. Дьэ. Уус Алдан алааһыгар турар кутаһанан Мүрү алааһыгар онно дьэ кустары кыҥыы турар курдук хана алаас. Оо, о күүстээхтик ытта дьэ. Аха. Дьэ, өссө биир кыттааччылара бар. Эрэл барта иэхэ. Ким да хуох кутуһана. Түмүктүүр кыттааччы. Боҕонон табыахха сөбүн дьэ икки эдэр уол дакаастаата, иккиэн икки кыылы уллардылар. О, баар этэ! Ровно сүрэххэ түһэрдэ. Баай опыттаах Максим Аммосов. Ааппыт да күүстээх. Имерген аста дии. Ол эрэн хуллубата. Олох. Сөп. Дьэ уонна оттон билигин биһиэхэ түмүктүүр хамаанданы биһиги ыҥырабыт. Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ Мастаах. Тута хамаанда хапытаана, баһылык солбуйааччыта Егор Савинов аҕалыыр буолла. Бэйэм саҕалыам диэтэ. Манна хайдах ханнык бэрээдэгинэн Кэбээйилэр көрөн аайы олороллор, дьэ олорор буолуохтаахтар. Уолаттарбыт киириэхтээхтэр диэн кэтэһэллэр этэ. Чэрэ. Ханнык бэрээдэгинэн тахсаллар бэрээд. Ова! Молодец! Ол кыҥаан да көрбөтө быһыылаах, биирдэ ытан бистэ. Егор Савинов эмиэ элбэх очкону хамаандатыгар аҕалан турар. Оо! Эмиэ таарыйан ааста да. Буоллун биир баар этэ. Ол эрэн сулларыхха наада. Сулларыхха наада. Сүрэххэ табыахха наада. Дьэрэ иккис кыттааччы таҕыста. Үчүгэйдик көрөр истэр. Василий Семенов. Дьэ кытаатын. Эппиэтинэстээх күн үннэ нэһилиэк туһугар. Дьэ Кэбээйи улууһугар бара сылдьыбыппыт, онно бары кэриэтэ көрөллөр, ыалдьаллар, олох телевизор иннитигэр олох үҥэ олороллор этэ уолаттарыгар. Билигин да көрө олорор буолуохтаахтар. Чэрэм. Оо, тэйтэн тиийдэ, тэйтэн. Молодец, техниката үчүгэй эбит, баһылаабыт. Дьэ. Уол олох уверенно турар. Ага. Дьэрэ. Иккискэ аны куһун табыктаах. Ити тааһынан ууга бырахтахха тэйэн барар. Оннук курдук үчүгэй тэйэн тиийдэ үчүгэй баатык. Хулларын эрэ наада, хайдах хулларара бэйэтин дьыалата. О, хайа да! Олох да, куспут эргиэргиэ барда дьэ. Молодец. Дьэ кырдьык туох эбит кыраҕа халахтаах уонна дьэ улахан булчут сылдьар буолалаах. Булчут дииллэр. Көтө уолун булчута биллэр ээ. Олох. Уверенно Сүүрэрэ үөмэ сылдьар курдук. Дьэрэ бу мастаахтартан үһүс кыттааччы таҕыста. Ааспыкка тобу уолу эһиги ыллыырын көрбүккүт, ол шүдик ыллаабыта. Кэбээйи гимнин, неофициальный гимнин айбытым диэбитэ. Оны кыйдаҕына ыллаан ыллыыра буолу. Ыллыыра буолу. Үөрдүттэн ырыа айара буолу баҕар. Дьэ гитара гитара куду ханаамман тардаммис. Оо, чучча. Кыранна. Ол эрээри элбэхтэ иһин таптылар дьэ. Дэкэбэйлэр салыннардылар, икки кыттааччылара иккиэн 100% таптылар. Молодец! Саамай ыараханын куһун тапта. Куһа биллэрги көрөргө курдук саамай кырата ини быраҕар олох ыарахан. Иккис төгүлүн улаханын олоҕу үчүгдүк бырахта. Уонна Ити кыра ыал кус икки очкону аҕалар. Онон ити куһу табар Быдан табыгастаах. Икки куобаҕы таппыт кэриэтэ. Дьэрэ, түмүктүүр кыттааччы бу көрүҥҥэ таҕыста. Саната команда кытта турар диирэй Полахытна Кэбээйи улууһун иккис Лүчүн нэһилиэгэ Мастаах. Мастаахтар ыадьа олороллор. Афанасий Терехов. Билигин оҕо көрөн олоробун диэбитэ. Олорон дьиэтигэр олорон дьарыктанар буолуохтаах. Уонна эмиэ элбэх очкону аҕалбыта. Эник буолар баа буоллаҕа дии. Күрэх буолан баран табар таппат кэмнэр баар буолаллар. Дьэ куһу таптаҕына икки очко биэрэр хамаандатыгар. Сүрдээх күүстээх уол бу силовой көрүҥнэргэ барытыгар кыайталаабыта. Оо, күүһэ буолан олох үөһэнэн. Сеп. Билигин оттон перестрелка буолар. Перестрелка ханна командаларга? Иккис хомустаах Нам улууһа, Баатаҕай, Уус Алдан улууһа. Биирдии представитель таххар. Биирдии да? Биирдии. Биирдии представитель. Дьэ, хаамый кырга харахтаах, уонна кытаанах ньиэрбэлээх киһигитин таһарын. Иккис хомустаах уонна Баатаҕай диэтилэр дьэ. Иккис хомустаах бэрэстэбиитэлэ таҕыста бу. Саамай таппыт уолларын таһаардылар. Дьэ, Святослав Юшко. Өс Өссө биир команда бу турар. Баатаҕайтан уол тахсан эрэр. Дьэ бу иккиэн таппыт уолаттар таҕыстылар. Иккиэн, иккиэн иккилиитэ таппыт уолаттар. Дьэ интэриэһинэй киирсии буолар. Дьэ Олимпиада курдук буолар. Тэҥнэһэн хаалларалар ол иһин билигин иккистээн бу хайалара очкону киллэрэр эбитий. Дьэрэ? Кытаатын эдэр уолаттар. До первого промаха диэтилэр. Бастакы сыыһаҕа Ити ааҕыллар дуу, ааҕыллыбат дуу? Ааҕыллыбат, суулларыахтаах. Тапта гынан бара хулларбата, арыы намчытык. Куобахпыт тот хоҕус быһылаах. Дьэ, билигин тапта даҕаны кыайылаанан тахсар. Баатаҕай уола. Родион Копырин. Хамаандалар ыадьаллар. Таптара кыайар. Таптара кыайар. Бастакы ытыытыгар иккиэннэрин таппыта. Ол эрэн бу ытыыта олус эппиэтинэстээх. Кытаатта, нэһилиэк туһугар. Доҕордоһуу оҕус сыһыаннаах буолуоххайын нэһилиэктэр. Оо, дьэ өссө интириэһинэй буолла биһиэхэ. Святослав Юшков хайдара үөрбүт курдук эрэйэ. Ээ, атын киһини хайыы. Атын киһини ыытар. Быраабыла быһыытынан атын киһи ыытар. Дьэ, ким ытарый? Баһылыкта тахсан эрэллэр. Дьэ, Михаил Белюбскай билигин бэлэмнэнэр уонна Уонна тобу биһиэхэ иккис хомустаахтан бэрэстэбиитэл таҕыста кини эмиэ баарын таппыта ол иһин киниэхэ эрэнэннэр ыыттылар. Дьэ хайдах буолар? Дьэ, Афанасий Хлопков. Бэйэм быһаарыам диэтэ. Ити уол тахсан истэ тохтотто. Тохтоор диэтэ. Мин бэйэм тахсыам диэн баран. Дьэ, билин көрүөхпүт. Оо! Инник ытыан сөптөөсө. Маны барытын Борис Борисович быһаарар. Ытыан сөп батта дии. Асешка куду ааҕаллар аха. Ытыан сөп. Ытыан сөп диэтэ. Ити туга көппөтө? Ох. Оноҕос, оноҕос көппөтө, онон буллаҕына ааҕыллыбат. Таҥаттан тенсер. Судьуйалар туох дииллэринэ. Манна Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаан сүрүн тренерэ турар бэйэтинэн. Оо, баар этэ! Дьэ да. Билигин туох баар барыта Михаил Белюбскай илиитигэр. Михаил Белюбскай. Билигин нэһилиэк туһугар дьэ кииссэр. Хамаанда хапытаана Баатаҕай нэһилиэгин аҕа баһылыга. Декатат Уйбан Бөллүбскай. Бэккэ табар этэ, убайа. Билигин дьыбаатаҕайдар күөх экранынан көрө олорор буолуохтаахтар, кытаат диэн ким да тыыммат да буолуохтаах. Дьэ, Уйбаан Бүллүскай тастыҥ быраата. Оҕун эмирийэн көрөр, алгыыр быһыла арааската. Дьэ. Хамааннан күрэх диэн олус атын. Уйда улахан эппиэтинэс. Оо! Дьэ, хомойуох иһин таппата. Билигин тылы биһиги судьуйаларга биэрэбит. Уонна бүгүн биһиги секретарбытынан Клара Спиридонова үлэлиир, киниэхэ тылы биэрэбит. Доргуччу ааҕыахха. Ох саанан ытыы түмүгэ төрдүс миэстэни бес биир очколаах Байаҕантай Уус Алдан улуһа. Сэп. Үһүс миэстэҕэ таҕыста биэс очколаах перестрелка кэнниттэн Баатаҕай Уус Алдан улуһа. Иккис миэстэҕэ таҕыста иккис Хомустаах Нам улуһа биэс очколаах. Уонна бастакы миэстэҕэ алта очколаах иккис Лүүчүн Кэбээйи улуһа. Дьэ. Кэбээйилэр инники таҕыстылар. Ити курдук оттон бастакы көрүҥмүтүгэр ити эмиэ олус ыарахан көрүҥ көрдөххө арай боростуой курдук тоҕо таппаттары диир буолаххытына то бу аан бастакы бу манна бастакы миэстэ буолла Мастаах нэһилиэгэ. Себото билигин биһиги партнербутун санатабыт, күндү көрөөччүлэрбит биһиги партнербут Металлком. Металлком металлическай конструкциялары, ыскылааттары, фермалары, спортивнай эбийиэктэри, ангардары уонна да атын тутуулары оҥорон таһаарарга аналлаахтар. Онон Металлком биһиги партнербутун кытары өрүү бииргэ буоларгытыгар. Муус устар үс күнүгэр сарсыарда 9 чаас 45 мүнтэҕэ Сунтаар улууһуттан төрүттээх Платон Ойунскай аатынан Государственная премия лауреата, монументальнай скульптура улахан маастара, скульптор, педагог Эдуард Иннокентьевич Пахомов Хеттон сааһырыналлаах истиҥ иһирэх сэһэргэһиини кэрэ кэпсээн биэриигэ Саха телевидение каналыгар көтүппэккэ сэргээн көрүҥ. Биэриигэ кыттыыны ылаллар Эдуард Пахомов оҕо сааһын доҕотторо, учуутала, искусствоведтар. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. Региональный центр комплекса ГТО 2 и 3 апреля приглашает на стадион Туймада государственных и муниципальных служащих пройти отбор и стать участником команды ГТО Якутии. Стань участником движения. Норматив ГТО – норма жизни. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям объявляет пятый конкурс 100 лучших общественных инициатив к столетию образования Якутской ССР. Заявки принимаются с 16 марта по 15 апреля по адресу город Якутск, проспект Ленина, 30, кабинет 411. Справки по телефону 507 Дьэ уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит иккис көрүҥмүтүгэр долгуйа-долгуйа киирэбит. Дьэ, иккис көрүҥҥэ тугуй диир эбит буолаххытына сыарҕаны соһуу. Дьэ, хайдах соһуллар эбитэ буолла, ону барытын биһиэхэ судьуйалар эмиэ кэпсиэхтэрэ бу эстафета быһыытынан барар сөп. Бастакы кыттааччы кураанах сыарҕаны соһон, иккис киһиэхэ тиийэр, иккис киһи бастакы кыттааччыны сыарҕаҕа олордон баран соһон төттөрү сүүрэр. Дьэ, оттон билигин эһиги күрэх хаамыытын көрүөххүт. Ол иннинэ сэрэбиэй хас биирдии көрүҥ аайы сэрэбиэйбит уларыйа сылдьар. Сэрэбиэйгэ ыҥырабыт. Мааҕын былаана хайдах киирбит бэрээдэккитинэн ыҥырбыппыт, онтон билигин алларааттан саҕалыыбыт. Ол курдук Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда бастакынан сэрэбиэйи тардар. Ким баҕалаах кэлэр? Аха, кэлэн. Сэрэбиэй, бэлэмнэбит, ол кэнниттэн Кэбээйи бэрэстэбиитэллэрэ, иккис Лүүчүн нэһилиэгин бэрэстэбиитэлэ тахсар, ол кэнниттэн Баатаҕай, ол кэнниттэн иккис Хомустаах. Ити хас биирдии көрүҥ иннинэ саҥаттан сэрэбиэй тардабыт. Дьэрэ, Танда бэрэстэбиитэлэ кэлэр, хамаанда хапытаана Савва Егоров тардар. Сэрэбиэй олус элбэҕи быһаарар бу көрүҥҥэ. Хасы, хасый? Бастакы ньэмэрэ татта. Бастакы. Бастакы. Сэ, билигин Мастаах иккис Лүүчүн нэһилиэгэ тардар. Дэрэ бу булчут уол таҕыста. Бааттаах булуохтаах. Иккис нүөмэри татта. Сеп. Бэрээдэгинэн тардан эрэллэр. Оннук ото билигин Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ дьэ Арааһа хаһыс нүөмэри тардар Арааһа үсүһү тардара улу. Боло. Хасый? Үһүс. Барта бэрээдэгинэн тахсыбы бэрээдэктэринэн. Бэрээдэктэринэн баран иһэллэр. Онно тонна улууһун иккис хомустаах нэһилиэгэ хаһыс буолу диэныгытый? Төрдүс. Төрдүс. Тахсыбыт бэрээдэктэринэн бартын наһаа чөдиктардан ыллылар. Уонна биһиги уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Республика олохтоохторо эмиэ биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар хас биирдигитигэр махтанабыт. Уонна дьэ иккис көрүҥмүтүгэр киирэбит. Иккис көрүҥмүт өссө биирдэ санатабыт. Сырҕаны соһоһун. Бу көрүҥҥэ үс судьуйа үлэлиэҕэ. Ол курдук Кармалаах Розалия Яковлевна, ону таһынан биһигини кытта биир ый быһа тохтолоох үлэлээбит Григорий Дьяконов уонна Афанасий Васильев. Дьэ, биһиги тылы Розалия Яковлевна биэрэбит. Дьэ, кылгастык баһарыахха. Семен Егорович, Туох бу көрүҥэй хайдаҕый тугу гыналларый көрөөччүлэргэ өйдөтөрүҥ буоллар. Убастабыллаах участниктар, барыгыт вниманиеҕытыгар, болҕомтоҕутугар. Так, бастаан буоллаҕына тугу быатын буоллаҕына үрдүнэн кэтэҕит, ол аата маннык маннык кэтэҕит, обязательно маннык буолуохтаах. Хэп. Уонна линия линия иһигэр обязательно маннык киирэн баран биирдэ эрэ стартыыбыт төттөрү эргиэрбитигэр. Обязательно ол линия иһигэр киирэн баран биирдэ төттөрү киһитэ олоруохтаах сыарҕаҕа. Стартыыргытыгар линия нөҥүө атастаспаккыт уонна көмөлөспөккүт. Сыарҕа киириэр диэри, сыарҕа именно киириэр диэри. Штрафной очкота 5 секүндэ киһитэ көмөлөстөҕүнэ эбэтэр таарыйар буоллаҕына атаҕынан оннукка 5 секүндэ эбиллэн биэрэр уопсай бириэмэлэригэр. Сөп, ити курдук иһиттибит. Биһиги сүрүн судьуйабыт Семен Николаев быһаарда. Дьэ, уонна билигин сэрэбиэйбит түмүгүнэн кимнээх дьэ бастакы иккис нүөмэринэн талбытта билин хаҕалыыллар. Танда бөһүөлэгэ билигин саҕалыыр бастакыннан. Ол кэннэ мастаах бэлэмнэнэр, Баатаҕай уонна иккис хомустаах нэһилиэгэ. Сүрүк сүрүк иннэн аа. Вперед. Икки киин аттак барар. Бириэмэҕэ бараллар. Иннигэрэ. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу өбүгэ оонньууларын кытары билсэ олороҕут. Ол интэриэһинэй эһиги холобур бу көрүҥнэри дьиэҕитигэр даҕаны оҥорон көрүөххүтүн сөп буолар. Команданы истэбит. Чэрэ. Линия кэнниэ таҕыс. Линияны тутуһабыт. Бу линияны көрө сылдьын. Ону линия таһыгар аҕалыахтааххыт кэлэргитигэр. Миэхэ бэйэбэр интириэһинэй дьэ хайда буолар эбитий, хайдах көрүҥ эбитий бу? Уонна бу хаамарга олус бу уустук бу. Хаарбыт. Бу манна хаарга киһи түһэр. Бэлэмҥин да? Түһэр ха. Бэлэм. Чэй! Барда! Вот вот! Тэбиригин олостон кэлэр. Санатабын бу Танда бөһүөлэгэ. Бастакыннан кытта сылдьаллар. Тандалар бар кытта! Кыта, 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 кыта! Киирели, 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 киирели. Киирели, вот! Молодец! Инник. Бастагы. Атын кыттааччылар көрөммүт эми үөрэнэ турун. Вот. Да. Сүбэй пока тоқтоо. Тандалар бар кытта! Бүтэһигинэн баһылык барар. Жара. Бириэмэтин бартын көрө тураллар судьуйалар. Бу бириэмэҕэ барар. Жара Сафа Егоров иһэр. Команда капитана. Нэһилиэк барда эрэнэр. Өссө күүскэ. Жара. Барда, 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 барда. Кыра хаалла, кыра хаалла. Кыра хаалла. О, молодец! Молодец! Ытыс түһэ доҕоттор! Дьэ, бэркэ баран кэллилэр. Показательный курдук буолла, дии көрдөрүү курдук кинилэргэ онон өссө ыарахан буолуохтаах, онон дьэ Танда бөһүөлэгин олохтоохторугар бу кыттааччыларга махтал. Түмүк бүтүн этиэххэ эрэ. Мүнүүтэ, биир мүнүүтэ, уон сөкүүндэ, уон суотай. Наһаа үчүгэй бириэмэ. Олус үчүгэй бириэмэ. Ыҥырабыт Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин мастаах уолаттара билин сүүрүөхтэрэ. Биир мүнүүтэ, уон сөкүүндэ, уон суотай. Дьэ, Кэбээйи улууһа Мастаах. Дьэрэ булчут уолбут сүүрэ буолла бастаан. Бэлэм. Кыртанньан биэр. Бэлэмҥин? Бэлэм. Чэй! Бадда. Линия таһыгар тахабыт. Штрафной очко ылбат туһуттан. Дера, тэтимнээх байтык хаҕалаатылар. Бириэмэлэрэ олус үчүгэй. Тоҥуу хаарынан үүрэллэр уолаттар. Ставит. Дьэ баран. Пока үчүгэй. Бэккэ баран эрэллэр. Дьэрэ уоттар оло бэккэ баран эрэллэр. Бастайы барда. Дьэ билигин үс киһини соһон кэлиэхтээх. Дьэ күстээх уоллар барда. Барда, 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 барда. Өссө түргэнник. Кытаат, хуллума. Бу барда тоҥуу хаарынан үүрэллэр. Чэпчэкитэ хоох. Кытаат, кыра хаалла. Баар дэ! Дьэ, олус интириэһинэ хас бириэмэни көрдөрбүттэрэ. Биир мүнүүтэ, алта хөкүндэ, муул үс суотай. Дьэ, мастаахтар инники таҕыстылар доҕоттоор! Үчүгэй. Сэп, дьэ, билигин биһиэхэ Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ тугу көрдөрөр эбитий? Ону билигин биһиги билиэхпит. Мастаахтар балаһыанньалара тубуста, бастакы көрүҥҥэ бастаабыттара, онтон иккис көрүҥҥэ эмиэ инники таҕыстылар. Иннитигэр уурбуттар. Тардан бер, тардан бер кэнник. Бэлэмҥин? Бэлэм! Чэй! Барда. Эрэн хулума. Көрдөххө чэпчэки курдук гынан баран бу тэпсэллибэтэхха. Онон сүүрэргэ олус уустук. Бу. Киһи батары түһээддэр. Дьэ, Михаил Михайлович баран эрэр Белолюбскай. Дьэ, иккиэн олорсулар, үчүгэйдик олордулар сыарҕаҕа. Ола маладьыас уолаттар, нэһилиэктэрин бөһүөлэктэрин туһугар. Чемизов ол саҕалыыр, көрүнэр хайдах саҕалыыр. Дьэ, Анатолий Баишев ханатта. Дьэ, да. Бэртээхэйдик ыстанаҕалыы турар Станислав Чемезов бүрүн хүүрэн кэлиэҕэ. Дьэ, Чемезов хүүрэнэрэ, көрүнэрэ. Ытыс тыа доҕоттор. Аҕам аастаах Станислав Чемезов. Молодец, олох, кыра хаалла. Ой, дьэ, молодец. О, дьэ да, бүтэһик тыынын аҕалла олох. Молодец. Биир мүнүүтэ, 05 секүндэ, Хэтте он аҕыс суота! Станислав Чемезов көмөтүнэн Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ иккис таҕыста, бастакы миэстэ таҕыста. Билиҥҥи турумунан. Бастакы миэстэ. Көрдөрүүлэрбит уларыйа тураллар күндү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин дьэ бу иккис көрүҥҥэ түмүктүүр нэһилиэк биһиэхэ тахсан иһэр. Ол курдук Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгэ. Баатаҕайда инники таҕыстылар. Баатаҕайдар. Ону араас кэтэһиитэ хатыахтаахтара буолуо. Ити Хэрэбиэй манна быһаарар диэн эппитим. Тоҕо диэтэр бириэмэтин билэ сылдьаллар. Онно хайдах үүрэллэрин, техникаларын көрө сылдьаллар, үөрэтэллэр, бүтэһик кыттааччылар. Онон манна бүтэһик барар барыстаах. Бэлэм? Бэлэмҥит да? Линияҕа, линия таххын. Бэлэм? Чэй! Чэ барда. Барда. Бу ханата этэбит иккис хомустаах хапытаана, баһылыга, бу лидера Лев Новгородов кыайан кэлбэтэҕэ. Онон хамаандаҕа арыы охсуулаах буолуохтаах. Лев Новгородов билигин көрө олоро буолуохтаах, ыалдьа олоро буолуохтаах. Онон уолаттара кини суоҕуна дьэ кытаатахтарын наада. Кэлбэтэ, кэлбэтэ, киһиги тии кэлбэтэ дэттөрү бар. Дьэ. Бардылар. Күндү ыалдьааччылар маны дьүүллүүр сүбэ барытын бэйэтэ көрө олорор, бэйэтэ быһаарар. Дьэ, кытаат, кытаат, олох, бэккэ сүүрэнэр. Дьэ да. Тугу барытын умнан туран, күүскэ. Дьэ бу. Дьулуурдаахтык. Аял Местников хүренер, культура начальнига, да, хүренер. Көрөнөр бу, культуралар хайдахтарын. Ова! Бiri хайдагай көрүө қара. Bir минута ровно 91 сотай. Кая, инники тағасылар, икки хомустаахтар. Ити курдук де Аял Местников, культура начальнига да кыйына алла онна бу көрүнгө Араха бастаатылар буолла. Барытын билигин биһиэхэ секретарь бу кэпсиэҕэ тоҕо өтөр тугура оҥор бу буолтарына штрафной очко ааҕылдар сөп. Сэрэ. Сыарҕа соһуута результаттара. Төрдүс миэстэҕэ 1 мүнүүтэ 10 секүндэ 10 дэһээтейинэн таҕыста Байаҕантай нэһилиэгэ. Үһүс миэстэҕэ таҕыста 1 мүнүүтэ 6 секүндэ 3 суотай бириэмэлээх иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Иккис миэстэҕэ таҕыста 1 мүнүүтэ 5 секүндэ 78 суотай бириэмэлээх Баатаҕай нэһилиэгэ. Уонна бастакы миэстэҕэ ровно 1 мүнүүтэ 91 суотай көрдөрүүлээх иккис Хомустаах нэһилиэгэ бастаата. Дьэ, кырдьык соһуччу дьэ хэрэби ылаларыгар бэйэдэгинэ ылбыттара дьэ бастакы, иккис, үһүс, төрдүс дии. Онтон бу миэстэлэрэ эмиэ оннук курдук буолла. Бастакы хаҕалаабыттар төрдүс, оннук курдук бардылар. Дьону бүтэһик хаҕалаабыттар бастакы буолла. Ровно хайдах уурбут туппу курдук барыта хатанан иһэр. Оту биһиги командаларбытын кытары күрэхтэһии быыһыгар кэпсэтэр буоларбыт. Онон дьэ команда представителлэрэ баһаалыста манна чугаһаан кэлэргитигэр. Хайдах баран иһэҕити үһүс Яра, Аял, Аял Местникова ыҥырабыт, иккис хомустаах. Аял. Командалар баһаалыста бу диэки чугаһаан. Аял дьэ культура үлэһитэ диэтэххэ олох бэккэ хүрдүн үс киһини олох спортсмен курдук аҕаллан төһө ыарахан этэй? Ата жарык хен көдөрдө бала. Бу бу проектка анаан минэн жарыктаннын дие. Жарыктанан. Оттон эйигин мин иккис хомустааха хаанар тахатаннар тойуктуур дьэ ыллыыр туойар киһитин дьэ олох этэргэ спорду кытта улаханнык сибээстэспэтэх киһи курдук. Онтон билин бу проект көмөтүнэн жарыктана сылдьаҕын дии. Ата киһатыыр киһатыахтаах дии. Оннук ээ. Ситиһиини баҕарабыт, махтал. Себото Баатаҕай нэһилиэгэр ити хаамай бүтэһигэр түмүктүүр тугугар били кыайыыны аҕалбыт эр киһибит аата ким этэй? Станислав Чемезов. Станислав Чемезов. Станислав Чемезов манна кэлэ сылдьаҕын. Станислав Чемезов олоҕу үчүгэйдик үүрдэ. Бу командата финалга тахсарыгар эмиэ улахан өҥөлөөх, Оннук ээ. улахан кылаата киллэрэ элбэх көрүҥҥэ бастаабыт дьэ Станислав Чемезов манна кэлэн. Дьэ бу иккис көрүҥ эйиэхэ хайдах буолла ити хайдах курдук үүрэргин биһиги республика олохтоохторо көрөн астыммыт буолуохтаахтар дьэ хайдах этэ? Бастатан туран бу ыытааччылары онно бу тэрийбит тэрээһиннэри эһигини эҕэрдэлиибит Баатаҕай командатын уолаттарын аатыттан уонна бастатан туран Баатаҕай муҥхаһыт убайдарбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Вот онно манна телефоммар баар группам уолаттарыгар эмиэ итиистин эҕэрдэбин тиэрдэбин. Онтон күрэхтэһии ким кыахтаах, ким бэлэмнээх ол кыайыыга дьулуурдаах буолар. Дьэ махтал. Ити баар дии. Эппитим дии. Дьоммут хайдахтары быылаахпыт. Аты барбаргына от болан умаябын. Ытыктабыллаах бар дьоммут, Бүлүү тыымпытын айар кута Туймаада хочотугар! Вниманию предпринимателей! Росстат призывает малый бизнес принять участие в экономической переписи. Заполните электронную анкету до 1 апреля 2021 года на портале госуслуг, сайте Росстата или через операторов электронного документооборота. Можно представить анкету на бумаге по почте. Эффективность мер государственной поддержки бизнеса в ваших руках. Конфиденциальность гарантируется. Подробная информация на сайте Росстата и территориальных органов статистики. Чтобы быть активным и здоровым, нужно правильно питаться. Сбалансированное питание – это все необходимые минералы и микроэлементы. Выработать привычку есть полезные продукты можно всего за 3 недели. Правильное питание – залог хорошего самочувствия, здорового внешнего вида и крепкого иммунитета. Быть здоровым так просто. Проект «Сохраним памятники» – это не просто слова. Это призыв, чтобы объединить всех неравнодушных к исторической и культурной памяти Якутии граждан, дать возможность жителям республики, трудовым коллективам и отдельным общественным объединениям внести посильный вклад в сохранение исторического и культурного наследия Якутии и содействовать консолидации общества. Если мы сегодня не позаботимся об их сохранности, скоро можем потерять многие из них. Без знания прошлого невозможно понять настоящее и строить будущее. Сегодня в республике насчитывается 1850 объектов культурного наследия. Это уникальные образцы деревянного зодчества 17-19 веков. Если мы сегодня не позаботимся об их сохранности, скоро можем потерять многие из них. Примите участие в проекте «Сохраним памятники». Билигин үһүс көрүҥмүтүн саҕалыахпыт иннинэ эмиэ сэрэбиэйгэ ыҥырабыт командалары. Дьэ, ол курдук ортотуттан саҕалыаххайын дии. Дьэ, билигин Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ тахсар. Ол кэнниттэн Баатаҕайдар тахсаллар. Бэрэстэбиитэллэргитин ыытын. Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэ мастаах бастакынан сэрэбиэйи тардар. Көрдөр. Иккис нүмер татта. Салгыы Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэ тахсар. Михаил Брилевскай. Төрдүс нүмер таттам. Дьэ, хаамай барыстаах нүмер. Дьэ, ол курдук иккис хомустаах нэһилиэгин ыҥырабыт Намылыһун бэлэмнэнэр Танда. Үһүс нүмери татта, уонна дьэ билигин Уус Алдан Байаҕантай нэһилиэгэ Танда. Хас нүмер? Бастакы. Бастакы нүмер. Сәп, ото күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буолаларгытыгар хас биирдиигитигэр махтанабыт. Кэтэспит күүппүт финалбыт бүгүн буола турар. Биһиги партнербутун санатабыт. Металлком. Металлком акционерное общество сэндвич панеллара сылааһы туталлар уонна тыаһы-ууһу таһаарбаттар. Эрэллээх уонна герметичнай материалларынан холбоноллор, промышленнай объектэри, улахан дьиэлэри, спортивнай тутуулары дьэндитэргэ олус табыгастаахтар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, үһүс көрүҥмүт канат тардыһыыта бу көрөгү курдук хараҥнаах канаты хамаандаларбыт бары түөттүү буоланнар тардыһыахтара. Оннуттан быраабылата боростой линияны линия диэки бэйэлэрин линияларын диэки аҕаллахтарына кыайаллар. Онон буллаҕына хэрэбиэй быһыытынан биһиэхэ маннык билигин паралары биэриэхтэрэ секретарбит уонна оттон бары бэйэ-бэйэлэрин киирсэллэр. Сирэй көсөллөр, оны ол түмүгүнэн дэ кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Круговой системанан ыытыллар. Оннук. Сәбдьэ то командалары билигин өр-өтөр буолбакка бу туохпут канааппыт барыта бэлэм сытар. Онон дьэ бастакы нүөмэри хайа команда тартатай баһаалыста тахсаргытыгар. Танда тардыбыта бастакы нүөмэри. Байаҕантай, Танда уонна иккис Лүүчүн мастаах тахсаллар. Билэмнэнэллэр иккис хомустаах уонна Баатаҕай. Манна бары кыттабыт. Бары түөрт представитель бары тахсабыт. Уонна дьэ Дьэрэ. Кыйылааҕы билигин сотору кэминэн быһаарыахпыт. Кэбээйи Уус Алдан. Байаҕантай Мастаах. Хайалара кыайа диэханыгыты күндү көрөөччүлэр? Танда кыайар дуу, Мастаах дуу? Аа, чэрэ мин манна чугаһыым. Манна дьүүллүүр сүбэ бэлэм буолла диэтэҕинэ биирдэ. Тохтоон эрэ, билигин судьуйаҕа микрофон биэриэхпит, Афанасийга. Улаханнык бэлэм чэ диэбинэ. Лүүчүн кыртык тардыҥ эрэ. Танда ыта бүттэ. Ровно. Танда ыта бе кырдык. Дьэрэ тандалар баар буттум! Кэбэйилэр баргыттым! Тэбистен киси уодурар! Олох тэҥнэр. Тэбистеңнер. Дьэрэ бэйэлэрин линиялара киллэриэхтээхтэр. Күүскэ тардыҥ, тардыҥ, тардыҥ. Ким да бэриммэт. Манна тактика олус элбэҕи быһаарар. Хара күүс эрэ буолбакка, тактика. Канапы хамсабат даҕаны бииргэ турар. Бииргэ турар. Көрсөн батураллар. Чекүскэ тардан. Кэбис тангиси. Блин, ким хылайарыттан тутулта. Сотору кэминэн илиилэрэ Команда хылайыахтаах. Аха, өр тутан тут маны тутан тутан хылайан иһэхтээхтэр. Илиилэрэ ытан иһэр. Олоруман, олоруман, олоруман. Судьябыт олоруман диир. Дьэ тандалар арыы бэйэлэрин диэки тардан эрэллэр. Хамсааһын баран эрэр. Оо, анымастаах төттөрү тардар. Биэрбэппин диир. Бу финал, аты финал. Тэбис дьэ хастааптаах. Тэбис тантахамна хаман. Хайа бастаахтарылар эрэллэр. Тандалар хоп эрэнэппит дииллэр. Күүп кыракый, быычыкайы хаалан турар. Дьэ тандалар. Хайа төттүрүлэр барар Тандалар. Бэрт уһун киси тимигэр. Кэбэйи мастааҕа өр өтөр буолбакка. Көрөн эрэ бу. Күүстэрин ууран туран. Көрөн эрэ бу хаталлар туох бар хэньиэлэрин бартын биэрдилэр. Туох бар хэньиэлэрин бартын биэрэннэр де. Кыйыга дьулуурдарын көрдөрөннөр, кытаана ханалаахтарын көрдөрөннөр, бастакы очкону бэйэлэригэр суруннулар. Ол да буоллар өссө икки киси бар. Онон билигин туран хайыахын наада. Ыстаҥалыаххытын, тыынылыаххытын наада. Билигин уун утары көрсөллөр Баатаҕай нэһилиэгэ уонна иккис хомустаах. Худьуя хамаандатын истэн баран тардыахтара. Дэ, хамаандалар бэлэмҥит. Дьэ, Аял Местников Бэлэмэ хуохпут дииллэр. Иһигэр баанна. Бэлэмҥит? Бэлэмнэр? Бэлэм! Чэ! Барда! Ыалдьан биэрэбит, ыалдьан биэрэбит! Намнар бааргыттан! Уус Алданнар бааргыттан! Ыалдьааччыларбыт олох эмоциялара хүүс биэһэн олох. Тэбистэн киссиэмиэ. Ай тартар тартар олох күүскэ тартар эрэн. Манна хас биирдии кыайыы, хас биирдии очко элбэҕи быһаарар. Кыра хаалла, быычыкайы хаалла. Дьэ, Санатабыт сүрүн бирииһи кыайыылаах хамаанда 300 тыһыынчаны дьиэтигэр барыаҕа. Сытыахтаахтар турабыт, турабыт. Кыттааччылар. Турабыт, турабыт, кыттааччылар турабыт. Олор баппыт. Станислав. Михаил, турабыт, турабыт. Турабыт. Турабыт, турабыт, хыппаппыт. Турабыт, турабыт, турабыт. Атахпытыгар турабыт. Сыппаппыт. Атахпытыгар турабыт. Атахпытыгар турабыт. Атахпытыгар турабыт. Кыайыны дисте уонна командаларыгар бастыҥ очкону аҕаллылар Баатаҕай нэһилиэгэ. Во. Дьэ тыын ылабыт. Сүрдээх киһилэр буоллулар, сүрдээх элбэх эниэни бараатылар уолаттар. Аны бу буллаана хаһан даҕаны бу спордунан үлүһүйэн маннык профессиональнай таһымҥа киирсибэтэх дьоннор, онон була биир даҕаны маастар даҕаны республика чемпиона да суох, барыта бу тыа сирин олохтоохторо. Оннук ону хайдахтаах курдук бу нэһилиэктэрин, бөһүөлэктэрин туһугар хирэйдэрин харахтарын көрдүгүччү ууран тураннар, туох баар сэниэлэрин ууран тураннар кииристилэр. Салгыы биһиги иккис эргиири саҕалыыбыт уонна уонна ыҥырабыт. Байаҕантай нэһилиэгин уонна иккис хомустаах командаларын бэлэмнэнэллэр иккис лүүчүн Баатаҕай нэһилиэгэ. Дьэ тахсабыт иккис эргиир өссө тыҥааһыннаах буолуоҕа тоҕо дэтэр бары командалар сылайдылар, сэниэлэрин эстилэр, бараатылар. Онон буоллаҕына иккис эргиир олус интэриэһинэй буолар. Үһүс эргиир өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Туох да биллибэт, билиҥҥи туругунан туох да биллибэт. Командалар очколара барыта ара-бара. Онон хас биирдии кыайыы, хас биирдии очко дьэ элбэҕи быһа. Дьэ командаларын ырабыт. Байаҕантай уонна иккис хомустаах. Аха, иккис хомустаах. Дэрэ командалар кидүөт. Херби оннук, онон хайда кахбы суох, бара тахсабыт. Танда бөһүөлэгэ таҕыста бу. Аха. Уонна иннигитигэр иккис хомустаах нэһилиэгин уоттара кэлэн иһэллэр. Уонна судьяларбыт баһаалыста көрүөххэйин эрэ ким даҕаны сытыы оһохтоох, сытыы оһохтоох, олоруу оһохтоох, бары атахтарыгар туран эрэ дьэ канааты тардыахтаахтар. Ким даҕаны манна киирбэт, баһаалыста Раз, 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 биир икки бар. Өссө биир тиһанатабыт сытынан кэбиспэккит, олорунан кэбиспэккит. Киһи чиэһинэйдик кыайыахтаах. Аҕалыҥ, аҕалыҥ, ыытыҥ эрэ. Бары бэлэмҥит? Командалар бэлэмҥит? Чэ! Барда! Бүтэһик көрүҥ. Бүтэһик көрүҥ онон Туоххутун барытын ууран туран бүтэһик көрүҥ. Дойдугут нэһилиэккит туһугар түһүнэн кэбиһиҥ. Турдубут атахпытыгар. Ити хаар хойуу буолан эмиэ то мэһэйдиир быһылаах олорон тобуо өбүгэ көрүҥнэригэр барсар. Танда тардан эрэ. Тандаллар ылан иһэр. Иккис хомустаах бэриммэт. Атахпытыгар турабыт. Атахпытыгар турабытынан испэппит. Кыайыны истэ Байаҕантай хамаандата Танда. Ыҥырабыт. Иккис лүүчүн Мастаах уонна Уус Алдан Баатаҕайа. Мастаах Кэбээйи Мастааҕа хааман иһэллэр. Дьэ бу интэриэһинэй киирсии тоҕо дэтэр бу хамаандалар инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бастакы иккис көрүҥ түмүгүнэн араа-бараа сылдьаллар оскуолалара даҕаны. Онон бу киирсии элбэҕи быһаара буолуохтаах. Дьэрэ. Баатаҕайдарыҥ ырабыт. Баатаҕайдар. Бу тураллар баатаҕайдар киирин канаакытыгар. Олох тугу барытын умнан туран. Дойдугут туһугар түһүнэн биһаат. Дere. Командалар бэлэмҥит? Бэлэм! Чэ! Чэ барда. Дьэ, хитраны киси. Биир самый сүрүн киси. Баатаҕайдар уонна мастаахтар. Дьэ хайа хамаанда кыайар эбит күндү көрөөччү туох диэханыгын? Мастаах дуу, баатаҕай дуу? Иккиэн бастакы миэстэ иһин киси садьалар түмүктүү. Кыайыылаах 300 тыһыынчалар! Олорбоппут, турабыт, атахпытыгар. Турабыт, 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 чиэһинэтик кисэбит. Ким да хыппат, олорбот. Тэбис да киси. Дьэ да бу бар, дьэ. Мастаах бэриммэт. Тохтоо бүтэрик, бүтэрик, тохтоо бүтэр. Турдубут атахпытыгар. Атахпытыгар турабыт. Стоп! Бүттэ. Аны кыйын истэ. Бастах доҕоттор! Кэбээйи уолаттара дьэ. Көрөн эрэ бу туох бар хэньэлэрин батын биэрбиттэр дьэ. Оннуттан кисии бүтэлик. Биир эрэ кисини кыйдылар, ол эрэн иккис кисилерин кыйдылар, ол эрэн өссө биир киси бар. Билигин үс үһүс эргиири саҕалыыбыт. Ол курдук Байаҕантай уонна Баатаҕай дьэрээу. Уус Алдан хамаандалар. Уус Алдан да кисите болар. Дерби. Күндү көрөөччүлэр ити көрөргүт бу курдук. Манна эһиэхэттэн эһиэхэ бэриллэр буолуохтаах, манна олус тыҥааһыннаах киирсиилэр буола тураллар. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутугар, нэһилиэгигэр ыалдьар. Билигин дьонтон түмүкпүтүгэр олох кэлэн эрэбит. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн саҕалаан-саҕалаан кэтэһиилээх финал быдьатыйан кэллэ уонутон бүтэһик биһиги бу киирсиибит көрүҥмүтүгэр киирэн турабыт. Дьэ манна уһун тыыннаах уолаттар кыйылаанан тахсастаахтар тоҕо дьотор утуһубу тахсан иһэллэр онно бу канат тардыһыыта сүрдээх элбэх сэниэни күүһү-уоҕу эрэйэр. Онон билигин үһүс эргиир олус ыараханнык ааһар, ону өйдүүбүт, ол эрэн кытаатын. Нэһилиэк туһугар манан күрэх тиһибит түмүктэнэр, бу биир ыйдаах күрэх тиһибит хаамай түмүктүүр киисилэрэ үһүс эргиир. Онон дьэ кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Дьэ кытаатын. Танда бөһүөлэгэ бэлэм турар. Аха. Утарсааччылар. Баатаҕайдар күүтэбит. Киирэбит, киирэбит, хэрэбиит түмүгүнэн. Хайдах буолбутунан киирэн иһэбит күнү доҕоттор. Өр туттарбаппыт, бу быһа эфир буола турар. Аха. Чэрэ. Иккис лүүчүннэр эмиэ билин тахсыбыттара. Хайдах барбытынан барабыт. Дьэ, Уус Алданнар бэйбэлэрин олус үчүгдүк билсэллэр. Дьэ, улуус чемпионатын финалын курдук ханаан биһин. Мүрү алааһыгар дьэ, турар курдук хананнын. Аа, аны манна эриэхэбэйдээх эбит. Уус Алданнар иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн эрэллэр эбит, аа? Дьэрэ. Дьэрэ. Танда уонна Баатаҕай. Баатаҕайдар өссө тандаларга балык бэссиэхпит дииллэр. Дьэрэ. Бэлэм! Чэй! Барда! Уус Алдаҥҥа бастыҥ хамаанда аатын былдьаһадылар, сылдьаллар. Уус Алдан бастыҥ хамаандатын. Күндү көрөөччү, Танда бөһүөлэгэ кыайар дуу, Баатаҕай нэһилиэгэ дуу? Уус Алдан улууһа бэйэ-бэйэтин кытта кыстар. Кыайыыны иһитистилэр Тандалар! Байаҕанта байаҕанта Тандалар баарбыт доо! Арааһа иһи көмөлөстүгү буһалаах. Ыалдьааччылар. Сээбдик Оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ түмүктүүр. Иккис Лүүчүн уонна иккис Хомустаах. Бу киссими элбэҕи быһаарар. Ким бастыырын, ким иккис буоларын. Аха, манна эмиэ барыта наһаа интириэһинэй. Иккис Хомустаах нэһилиэгэ иккис нэһилиэгэ. Иккиэн иккис диэн сурулла сылдьаллар. Аха, бу кисситтэн элбэх тутулуктаах эмиэ. Ким хаһыс миэстэ буолара. Биһи бэйэбит да билбэппит кимнээх кыайалларын барытын тэбис-тэҥҥэ көрөөччүлэр уонна худьуолар дьэ барытын көрө-билэ истэ олоробут. Мастаахтар икки кыайыылаахтар. Онон Бары даҕаны уонна күүстээх хамаандалар көрөргүт курдук мээнэ ыл даҕаны маннык киирэн киирсэр ыарахаттардаах буолуохтаах. Өссө маны барытын биир дойдулаахтара, республика олохтоохторо бука бары көрөн олороллор. Онон күүстээх санаалаах уолаттар кэлэн тураллар. Молодецтар оннуттан манна хотторуу хотуруулаах киһи диэн хоох бары кыайыылаах буолаат. Оннотун финалга тахсыбыттар бу нэһилиэккит чиэһин дьэ көмүскээҥҥит бу нэһилиэккит аатын ааттата сылдьаҕыт. Онон бары молодецтар. Бэлэм командалар бэлэмҥит? Бэлэм! Барда! Мастаах эрэр. Атахпытыгар турабыт. Атахпытыгар турун, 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 турун. Өбүгэлэрбит оонньуулара бу канат соһуута. Мастаах! Мастаах үһүс кыайыытын хурунна, да, молодецтар эбит. Онно да мин туохтарын бэлиэтии көрдүм. Тактикаларын. Ити хапытааннара этэр. Тардыман, тутамман турун диэтэ. Тутамман турун, турабыт, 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 диир онтон хылайбыттарын көрөннөр, дьэ тадыаха диэтилэр. Ол ата хылаттан хылатан баран тардаллар эбит. Дьэ билин онно интириэһиргэ хара. Туспа минутикалаахтар эбит. Мастаахтар! Дьэ кэлин эрэ. Хапытаан, ити тактикаҕа түннүктэ. Бастаан турабыт, турабыт, онтон тардабыт диэн. Барыларын чаны хылатан кайдык. Тахалатан туолду. Бэйэбит тахалайбыт эбии. Бэйэбит тахалайан турбуппут. Дэ ким курдук Мухаммед Али Джордж Форманы кытта кисибитин курдук бастаан көмүскэнэн көмүскэнэн бараннар дьэ хылайбыттарын көрөннөр тардан бисилэр. Онно дьэ үстэ оннук тактиканан кыайыны хитисилэр. Дэ билигин наградалаһаҥҥа киирэбит тута. Биһиги интриганы хайыы булайды. Аха Ирдар ыллыыр. Сеп, күндү оттор көрөөччүлэр, республика олохтоохторо пока бука баһаалыста бу диэки болҕойуҥ. Бу дьэбин тутан турабын. Победитель Кубка НВК Саха билигин сотору кэминэн дьэ бу кубогы хайалара ылыаҕай. Көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук үчүгэй ыарахан ыйааһыннаах кубогый. Ол эрэ иннинэ күндү көрөөччүлэрбит арыый уоскуйа таарыйа ыҥырыахпыт биһиги Ильдары ол бириэмэҕэ дьүүллүүр сүбэ үлэлиир. Уонна биллэн турар кыайыылааҕы биһиги ырыа кэнниттэн быһаарыахпыт. Бэрт кыра хаалла. Ильдар! Үтүө күнүнэн бэлэмнээх, эрчимнээх, эрэллээх команда кыайды. Николай Уваров тылыгар уонна матыыбыгар уолаттар. Ойуунускай сурун омоллон Адырбыт улуу эр дьон Кэпсэҥэ кэпсэнэ Бу олоххо да бар. Үрдүкү тойотторбут, киэн туттар дьоннорбут. Дьоҕурдаах уолаты, сир дойду айыбар, күстээх бухатыр уол, улуу атын сүгэр. Уолаттар хорсун быһыт-сэгэттэр, Уолаттар күүстээх аҥар доҕоттор. Кэпсэҥэ кэпсэнэр, бу олоххо да баар, Харахха көстөр, уолу эр киһи. Уолаттар хорсун сэгэттэр, Уолаттар күүстээх аҥар доҕоттор. Үрүҥ уолан Ньургун Боотур, Күстээх-уохтаах уолаттар, Ойуунускай сурун оҥоллон, Адырбыт улуу эр дьон. Кэпсэҥэ кэпсэнэ, бу олоххо даама, Харахха да көстөр, уолугу эр киһи. Уолаттар хорсун сэгэттэр, Уолаттар күүстээх аҕар доҕоттор. Дорооболоруҥ! Биһиги Матвеевтар диэн дьиэ кэргэн алаһа дьиэ конкурсугар кыттарга сананныбыт. Биһиги кэргэмминээн Бэргэнниин бэйэ-бэйэбитин олус күүскэ таптыыбыт, убаастыыбыт, олох хаһан да этиспэппит. Тур, Москваҕа ханналаары? Тур көнөтүк. Тур дуо? Тур диэтим. Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталы, Үйэм тухары эйигин таптыам доҕору, Аттыбар эрэ буол, уонна дьоллоох болу. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка «Проекты» диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр суумматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Кыттыс! Чохоонтон челлендж! Бу ырыаҕа бэйэҥ клипкын уһул, тугустарыҥ көҥүл, үҥкүлүөххүн, уруһуйдуоххун да сөп. Ийэм барбыт, сох, сох, аҕам барбыт, сох, сох, соҕотох эбиппин дьиэбэр, тугу гынабын? Аа, билэбин, Чохоон ырыатын бу сигэнэн киирэн ыл. Телеграм ситимигэр бу QR-кодунан киир. Устуугун электронный адрыска ыыт. Инстаграм ситимигэр чохоону бэлиэтээн таһаар. Правительство Республики Саха-Якутия и Федерация кикбоксинга России представляют Город Якутск. Чемпионат и первенство России по кикбоксингу с 5 по 11 апреля в Центре спортивной подготовки «Триумф». Участие примут сильнейшие спортсмены по трем возрастным категориям. Победители войдут в национальную сборную страны. Ити курдук күндү көрөөччүлэр Ильдар Павлов уолаттар, дьэ саха уолаттара ити курдук күүстээхтэр диэн ырыатын ыллаата уонна бэйэбитигэр даҕаны хайдах эрэ хомолтолоох курдук биир ыйы быһа маннык улахан бырайыагы ыытан баран бүгүн түмүктүүр киэһэбит тиийэн кэллэ. Онуоха кыайыылаах хайа хамаанда буолбута буолуой күндү көрөөччү? Дьэ биһиги тылы биэрэбит Саха Өтөрө компания генеральный директорыгар Олег Олегович Марковка дьэ кини биһиэхэ кыайыылаах аатын эһиэхэ сырдатыаҕа. Үтүө киэһэнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания көрөөччүлэрэ, күндү кыттааччылар, манна мустубут көрөөччүлэр, бука барыгытын НВК Кубога түмүктэммитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биир кырдьык олус түргэнник ааста. Биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сылтан сыл, сезонтан сезон саҥаттан саҥа биэриилэри айан таһааран иһэбит. Ол курдук быйылгы сезоммут биир ураты күрэхтэһиитинэн бу НВК Кубога буолла. НВК Кубога мин санаабар бу Саха сиригэр баар кыракый нэһилиэктэр түмсүүлээх буолалларыгар, олохторо күүскэ сэргэхсийэригэр, улууска хамсааһын саҕаланарыгар уонна бу массовай спортка олус күүстээх, күүрүүлээх күрэхтэһии буолла диэн эрэллээхпин. Уонна бу кубогы эһиил өссө күүскэ, өссө үчүгэйдик тэрийэн ыытыахпыт. Онон кыттыбатах улуустар, нэһилиэктэр күн бүгүҥҥэттэн бэлэмнэммитинэн барын диэн ыҥырабын. Онтон бу быйылгы биһи кубокпытыгар кыттыбыт туох баар нэһилиэктэри барыгытын ис сүрэхпиттэн барыгытыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Хайдахтаах курдук эһиги нэһилиэктэргит олохтоохторо эһиэхэ ыалдьыбыттара буолуой. Төһөлөөх элбэх үөрүүнү аҕалбыккыт буолуой. Төһөлөөх эһиги нэһилиэктэргит сомоҕолоспуттара буолуой. Ол курдук нэһилиэктэр, улуустар, сахалар, саха сирэ бука бары түмсүүлээх буолуоххайын. Оннуттан мин бэйэм тэрилтэм аатыттан ис сүрэхпиттэн Биһиги партнердарбытыгар махтаныахпын баҕарабын. Ол курдук Гаврил Махтачевскайга Модун спорт киинигэр уонна бу государственная цирка Сергей Расторгуевка сүрэхпиттэн махтанабын. Кырдьык олус үчүгэй тэрээһини бука бары ыыттыбыт диэн эрэнэбин. Уонна бүгүҥҥү, быйылгы НВК Кубогын хаһаайынан буолла Кэбээйи Мастах! Таһынан биэрэбит күнүн оҕотор биир ыстата кэтэһэн кэтэһэн кыайыылааҕы бүгүн биллибит. Кэбээйи улууһун Баһылык солбуйааччыта Егор Савинов. Маладьыастар олох Кэбээйи улууһун Мастах кыайыылаах буолла. Сеп. Дьэрэ команда хапытаана. Аха, билигин үөрэ көтөҕүөҕэ, уонна та бары таһаныахпыт. Дьэрэ, кытаат. Биир, икки, үс. Ура! Тахтарыгар уруй! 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 Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги сүрүн бири спонсор Дьол түһүлгэтэ концертнай агентство туттарар салайааччы Семен Борисовка биһиги микрофон туттарабыт. Сүрүн бирииһи. Үтүө киэһэннэн ытыктабыллаах спортсменнар, көрөөччүлэр уонна бу сүрдээх үчүгэй Кубок НВК өбүгэ оонньуутун оонньуу кыттыылаахтарыгар, кыайыылаахтарыгар ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээн тураммыт бу нэһилиэк аатыгар 300 тыһыынчалаах сертификат туттарбытын көҥүллээн! Ура! Уонна бу сертификатыттан бэйэҕит нэһилиэккитигэр оҕо былаһаакката дуу, спорт площадката дуу олоххо киллэрэҥҥит бу бэйэҕит нэһилиэккитин сайда турарыгар диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт туттарабытын көҥүллээн! Молодецтар, бэртээхэдик кытынныгыт. Дьэти курдук 300 тыһыынча солкуобайы Мастаах нэһилиэгэр туттардылар. Салгыы иккис финалистарга бирииһи туттарыаҕа Гаврил Михайлович Мохначевскай, Манчаары Баһылай аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин республикатааҕы киинин дириэктэрэ. Өтө күнүн болуоттун вастыбылаах бүгүн күрэхтэһии бу НВК кубар кыттыбы бары командалар 16 киирэн кыттыбы бары командаларга болдун уонна Саха сирин телевизион көрөөччүлэригэр кырдьык быйыл бу үрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Олег Олегович Марков кытта бу биһиги Модун киин центра Баһыла Манчаратынан бу быйылгы саха төрүт көрүннэригэр Баһыла Манчары спартакиада булаарын турунан сибээстээн буолан уонна быйылгы спорт быйыл доруобуйа сылын биллэриллибитинэн манна барытын биһи учуоттаан тураммын бу үрдээх үчүгэй тэрээһини оҥордубут дии саныыбын эмиэ. Иннин тураммын бүгүҥҥү кыттыылаахтык барылыгар эҕэрдэ буолуохтун, биһиги сентраатпыттан. Табынаттан бүгүн бу күрэхтиигэ биһи көрдүбүт кыдьык Дьулус, Тулуй, Кыай диэни манна көрдүбүт олох үрдээх. Бары нэһилиэктэр түмсэн, бары бу нэһилиэк, нэһилиэк, улуус нэһилиэктэрэ бары түмсэннэр кыдьык бу нэһилиэктэригэр спорт баарын түмсүүлээхтэрин көрдөрөннөр бу күрэхтэһиигэ бэрэннээх кэлэннэр кыайбыттара өтө көстөр. Иннин тураммын биһиги бу Баһыла Манчараттан бу бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ НВК Кубар иккис буолбу хамаанданы итиисине эҕэрдэлиибит уонна бүттүбүт туттарабытын көҥүллээн. Так, иккис буолла иккис Хомустаах нэһилиэгэ Нам улууһа. Уонна кинилэргэ 35 тыһыынча сууммалаах именно бу спорт инвентарын, саха төрүт көрүҥнэрин инвентарын туттарабытын көҥүллээн. Ол үчүгэй. Сэлдьити курдук иккис Хомустаах нэһилиэгэ иккис миэстэ буолбут, онотон спорт көрүҥэр бу инвентарь ылалларыгар 35 тыһыынча солкуобайы бэлэх ууннулар. Салгыы биһиги үһүс финалистарга бирииһи туттарарыгар Керге ювелирная компания. Керге ювелирная компания эҕэрдэтин тириэрдэ кэллэ, баһаалыста микрофону эһиэхэ биэрэбит. Всех участников и финалистов поздравляем с таким завершением мероприятия. Очень интересное мероприятие, которое полезно для э, всего населения. Бүгүн биһиги саамай өрөгөйдөөх уонна үтүө күҥҥэ сылдьар көрдүбүт уонна быһый саамай күүстээх уолаттары Баатаҕай нэһилиэгин үһүс финалист буолбуттарынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баатаҕай нэһилиэгэ үһүс миэстэ! Для проведения мероприятий! Генератор биэрдилэр Керге ювелирная компания. Бу сайын хаамай наадалаах. Хаамай наадалаах. Салгыы биһиги тылы биэрэбит урбаанньыт Анастасия Николаевна Степановаҕа. Дэрэ. Биһиэхэ тон бу салгыы Кини атыттан биһиги эмиэ төрдүс буолбут дэ Танда хамаандатыгар. Дэрэ эмиэ генератор дии. Дьара түгэнэн туһунан бырайыакка кыттыбыт бары кыттыылаахтарга тиистиҥ эҕэрдэ. Оны биир ыстата биһиги дьэ бары бу хамаандаларга туох баар ханаабытын уураммыт, күүскэ ыарыйдыбыт, кинилэри өйөөтүбүт. Онон тандаларга эмиэ тандалар олох үчүгэйдик киирсибиттэрэ, хаамай бүтэһик эмискэ тахсан кэлбиттэрэ. Онон дьэ кинилэргэ тиистиҥ эҕэрдэ! Биһиги махтанабыт, бу бирииһи туруорбут урбаанньыт Анастасия Николаевна Степановаҕа эмиэ манна курдук бензиновай генератор туруорбутугар дыстыһа доҕоттоор! Олус наадалаах бириис тоҕо дьэтэр сайын устата нэһилиэктэргэ уот барааччы, онно айылҕаҕа даҕаны, бу ыһыахха даҕаны, булка-алка даҕаны абыраллаах тэрил. Салгыы биһиги тылы биэрэбит Сахада спорт, Саха сирин төрүт спортивнай көрүҥнэрин уонна норуоттар оонньууларын ассоциациятын президенэ, Саха сирин уонна Россия спордун маастара, юридическай наука доктора, профессор Александр Николаевич Ким Кимен доҕоттор! Ытыктабыллаах бүгүҥҥү күрэххэ кыттыбыт финалистар, Уонна бу НВК Кубогын иһин күрэстэспит бары 16 команда чилиэттэрэ, күндү ыалдьааччылар, эһигини барыгытын Саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциация аатыттан бу НВК Саха Кубога үчүгэйдик түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран хас биирдиигитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Биллэн турар, биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев чэбдигирии сылын биллэрбитинэн, биһиэхэ быйылгы саамай улахан күрэспит Манчаары оонньуута буолуоҕа. Бэрдигэстээх элиэнньэтигэр от ыйын 6-11 күннэригэр. Бу эһиги күрэххит норуот күрэҕэ буолар, онон мин саныахпар бу биһиги өбүгэлэрбит оонньууларын үрдүктүк тута сылдьарбыт ону кэрэһэлиир. Этиэх тустаахпын бу мас тардыһыыта, хапсаҕай, атах оонньуута, Аҥардас республика эрэ буолбакка бүтүн Россияҕа ону ааһан аан дойдуга таҕыста. Онон бары биһиги сомоҕолоһоммут бу төрүт оонньууларбытын сайыннаран инники хардыылаан иһиэххэйин түгэнинэн туһунан бу көрдөрөр иһитиннэрэр саха компаниятыгар кини генеральнай директорыгар Олег Олегович Марковка уонна бу ыытааччы Гея Буртаховаҕа Николай Бестиневкэ улахан махтал тылларын этиэхпин баҕарабын. Бары ытыстаһыныаххайыҥ, кинилэр тустарыгар үөрэн-көтөн уонна буоллаҕына то бүгүн Маннык үтүө күн бэйэм Сахаада спорт ассоциация президенэ буоларым быһыытынан төрүт оонньуулар сайда турдуннар диэн тураммын этиэх тустаахпын. Хас биирдии хамаанда кыайыыта бу хас кини чилиэниттэн тутулуктаах. Ол иһин бу улахан рекорду олохтообут уолаттарга Сахаада спорт ассоциация дипломнарын уонна бэйэм ааппыттан спорт мастер сертификаттарын туттарабын көҥүллээҥ. Дьэ, рекордсменнар ааттарын ааттатылыа ол курдук кыран астааһыҥҥа Сунтааттан төрүттээх Хадан нэһилиэгэ представителэ Павел Павлов бу кыран астааһыҥҥа 118 киирбитэ доҕоттор 2 мүнүүтэ иһигэр киниэхэ анаан бу Александр Николаевич сертификатын хайа да тиэрдиэхпит. Онтон бэһирик сүүрдүүгэ ким бар да? Уол бар эбит. Бар эбит. Бар эбит. Аха. Представитель бар. Представитель хайаан да тиэрдиэҕэ бу Сунтар Хадан нэһилиэгиттэн уол. Салгыы ыҥырабыт. Бэһирик сүүрдүүгэ самай кылгас бириэмэни көрдөрбүт иккис Лүүчүн нэһилиэгин хапытаана баһылыгын солбуйааччыта Егор Савинавы. Дьэ кини 52 секунда иһигэр дьэ толору дистанцияны барбыта. Онон дьэ бэртээхэй көрдөрүүнү дьэ биһиэхэ бэлэхтээбитэ. Киниэхэ эмиэ дьэ 5 тыһыынчалаах сертификат спортмастерта. Уонна Аха. Уонна Билигин буоллаҕына бу Сахаада спорт ассоциациятыттан биһиги улахан дипломмутун Саха көрдөрөр иһитиннэр компанияҕа генеральный директор Марков Олег Олеговичка туттарабын көҥүллээҥ. Уонна киниэхэ анаан бу Сахаада спорт ассоциация үлэтин-хамнаһын туһунан, юристар холбоһуктарын үлэтин-хамнаһын туһунан суруйбут кинигэбин бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Дьэ үчүгэй. Салгыы барабыт, онон манан биистэрбит түбүктэммэттэр. Салгыы биһиги икки көрүҥҥэ Танда хамаандатыттан икки рекорду олохтообут Семен Лукин ыҥырабыт. Ол курдук, Ойбонтон улааһыҥҥа хүрбэ 6 секундэни көрдөрбүтэ уонна тутум эргииргэ эмиэ абсолютнай рекорду олохтообут Семен Лукин доҕоттор ытыс тыаһа. Сүрбэ алта. Онно тутум эргииргэ биэһин үстэ. Киниэхэ дьэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыттан анал бириис туттарабыт. Ыараханы көтөҕүүгэ хүрбэ секүндэ хүрбэ биир суотайы көрдөрөн Эмис нэһилиэгиттэн Александр Ларионов куба рекордун олохтообута. Александр Ларионовы ыҥырабыт. Представителлэрэ Хоохтар, киниэхэ хайаан даҕаны биһиги эмиэ бирииспитин тиэрдиэхпит. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биир ый устата тыҥааһыннаах кирсилэри бука бары көрбүккүтүгэр эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Ити курдук бу проектпыт манан эрэ түмүктэнэн хаалбат. Бу күндү көрөөччүлэр саҕалааһын эрэ буолар. Өссө тупсан, өссө сайдан биһиги кэлэр сылга эмиэ тахсыахпыт. Хамаандаларга эһиэхэ бука барыгытыгар биһиги истинник махтанабыт. Онутон биһиги бэрэстэбиитэллэри ыҥырабыт. Дьэ бэрэстэбиитэллэргэ биһиги микрофону туттарабыт. Үтүө күнүнэн өссө төгүл. Бастан туран барҕа махтал, эмиэ оннугунан син биир саҕалыыбыт тоҕо диэтэр. Бу проегы ыытаннар хайдах курдук нэһилиэктэр түмсүбүттэрэ буолуой, хайдах курдук дьонноругар ыалдьыбыттара буолуой. Холобура нэһилиэктэригэр улаханнык бу спорка чугаһаабатах бэйэтин үлэтинэн үлэлии хамсыы сылдьар дьоннорго төһөлөөх элбэх киһи поддержкалаабыта, төһөлөөх элбэх киһи көрбүтэ буолуой. Тоҕо барыта бу кубок НВК диэн биһиэхэ бэлэхтээтэ диэхпин баҕарабын. Оннуттан үгүһү эппэккэбин. Тох пар биһа көмөлөспүт дьоҥҥо барыларыгар барҕа махтал. Уонна бастан туран бу НБК представителлэригэр хас биирдиигитигэр өссө биирдэ махтанан тураммын Максим Викторовичка Максим Викторович бары иһэрин. Минньигэскэ Кубок НВК Саха диэн суруктаах торду бэлэх уунарбын көҥүллээр. Бырааһынньык, биир улахан бырааһынньык түмүгэ буолла диэн. Уонна Олег Олеговичка кырагый өйдөбүнньүк биһи нэһилиэкпитин көрдөрөр киирии аркабытын эмиэ бэлэх уунарбытын көҥүллээр. Уонна командаларга күүстээх тыҥааһыннаах күрэхтэри бэлэхтээбиттэрин иһин барҕа махталбын тириэрдэн тураммын бастан туран биир дойдулаахпар Сава Ивановичка тоҕо диэтэр кини рангатары үрдүк манна баһылык кини Уонна иккис хомустаах уонна баһылыгын солбуйааччытыгар бу ыаллыы ыытар эмиэ бэйэбит нэһилиэкпит буолар. Уонна оттон иккис лүүчүн эмиэ баһылыгын солбуйааччытыгар бэлэх уунарбын көҥүллээ. Онна бу эми представителлер микрофону. Нити курдук баатаҕай диэн ааты да терин курдук бааттаах баайа дуола бараммат диэн суолталаах. Ол курдук былыр-былыргыттан кус быһый, ат бөҕө, сымса, ууһут дьон төрөөн-үөскээн ааспыттара. Ону даҕаны бүгүн биһиги спортсменнарбыт туоһулаатылар. Баатаҕай дьоно-сэргэтэ уолаттарыгар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ол курдук, эдэр спортсменмытыгар Родион Копыринҥа төрөөбүт түөлбэтин дьоно субу курдук сертификат, бииргэ үөрэммит кылааһынньыктара таҥас маҕаһыыныттан сертификат туттараллар. Уонна Баатаҕай нэһилиэгэр өр сылларга баһылыгынан үлэлээбит Игнатий Петрович Готовцев анал мэдээлин туттарабыт. Игнатий Петрович эмиэ бэйэтин кэмигэр ат бөҕө, кус быһый, спортсмен бэрдэ этэ. Спорт маастара. Аҕардылэҥки биһиэхэйин. Станислав Чемезов. Станислав Чемезовы биһиги телевизорынан көрөммүт, биһиги Геракылбыт диэн ааттыыбыт. Аҕардылиэхэйин. Уонна баһылыкпытыгар уонна Дмитрий Гоголевка эмиэ бэйэлэрин түөлбэлэрэ субу курдук ботуччу суумалаах сертификат туттараллар. Уолаттарбытын эҕэрдэлиэхэйин, өссө даҕаны инникитин нэһилиэк, улуус, республика аатын ааттата турдуннар. Сөп, ити курдук оттон биһиги бэрэстэбиитэллэрбит тылларын эттилэр. Билигин булланы бары бары хамаанда бэрэстэбиитэллэрин ортотугар ыҥырабыт. Бары күн эргииринэн бары турабыт. Кэлин эрэ. Дьэ. Дьэ бары кэлэбит. Но туох то хоммана халбатын курдук эмиэ. Уруккубут курдук. Хас эфир аайы маннык түмүктээччибит. Дьэрэ. Дьэ бары киирэбит. Доҕордоһуу. Үс, биир, икки, үс! Бүгүн хотторуулаах ох бары кыайыылаахтаргыт, бары нэһилиэк түмүгүн чиэһин көмүскээтигит уонна оттон бары кыайыылаах буолаҕыт, бары барыгытыгар биһиги махталбытын тиэрдэбит, оннуттан спордунан дьарыктанын диибит. Уонна Тоһу истиҥ сыһыаҥҥытын хаһан даҕаны сүтэримэҥ, доруобай буолуҥ, чэбдигирии сылынан өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри, доҕоттор! Сперва общее фото, 1 по 18 апреля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки, бобра и мутона производства Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Национальный театр танца имени Сергея Зверева-Кымола 80-летию Афанасия.